24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis djaranson y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Caminda mi ta bay presenta na bosonan tur e noticianan di mas importante, educativo, temanan cu ta marca un diferencia y manera semper incluyendo noticianan positivo. Danki por sintonisa nos y corda bo por WhatsApp mi na 568 9000. Tambe bo por haya e page di 90 Grado riba Facebook, Instagram. Nos ta riba livestream awor aki, tanto riba Facebook como YouTube. Uh, riba YouTube nos ta riba e page di Canal 90 FM. Nos ta riba cable canal 432 y logicamente aki nan mes via bo radio canal 90. Ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe 7 di mei. Nos lo kuminsá primeramente ku Minister Wendrick Cecilia kende ta papia tokante su deseo, deseo di gobièrnu pa forma nos propio lokalnan pa posishon di liderazgo pa maneho di Triple A. Parlamentario Dangui Oduber ta bisa ku despues di 20 aña Schiphol Group no a kumpli ku Aruba pa krea un CEO pa Triple A. I tambe señor Otmar Oduber ta papia ku kasi 130 remedi a keda poni bek riba lista positivo pa AZV. Mester bin un klaridat si rekorte den AZV di sinku miyon ta pa luna òf pa aña. I tambe parlamentario di avp Carlos Bermudez kier sa tokante di Fundashon Futura ku a risibí 14.5 miyon pero segun e e no ta mira ningun resultado. I de lo kontrario tambe nos lo tin lider di frakshon di mep ku ta lamentá insinuashonnan di Fundashon Futura. Tur esakinan i mucho mas nos lo tin tambe varios informenan internashonal i tambe nos notisia positivo. Keda ku nos, laga nos kuminsá di biaha ku nos promé notisia. Nos a kombersá ku Minister Wendrick Cecilia riba su desishon ku Schiphol Group i kiko realmente ta su intenshon riba e negosiashonnan ku Schiphol Group. Segun Minister Wendrick Cecilia ta kera den e strategia i pa e motibu aki mes ya kaba a firma un MOU pa asina e siguiente pasonan di negosiashon sigui. Nos a indiká na komienso di nos gobernashon ku nos ta kere den koperashonnan stratégiko ku tin benefisio mutuo pa Triple A NV, pero tambe ku tin benefisio pa nos ekonomia, pa nos turismo i tambe bienestar general di pais Aruba. Pasobra nos ta trata kinan di e parti operashonal komersial di nos aeropuerto ku ta e kurason di nos ekonomia. Ta determinante pa e operashon i pa nos maksimalisá e potenshal komersial, operashonal i finansiero di entidat aki. Berdaderamente Un di nos promé pasonan, nos a huramentá 28 di mart. Nuebe di mart nos a konboká nos promé reunion di akshonista. Nos a identifiká i komuniká tambe ku e Interim Management Team i e Hunta di Supervishon ku nos vishon ta pa kontinuá ku e koperashon stratégiko aki. Esaki den tur transparensia i diálogo a wòrdu komuniká. Nos a hiba un diálogo hopi konstruktivo i nos esaki a konboká den un firma di un MOU ku ta bai ta òf tawata ta na e momento ei un konfirmashon ku nos lo bai kontinuá ku e koperashon stratégiko aki. I den e MOU tabatin diferente punto di disputa ku e gobièrnu saliente òf e representante di e akshonistanan di pais Aruba den e entidat aki anteriormente, mi antesesor, A laga atras un locual cu nos ta yama un impasse, un diferencia di opinion y Royal Schiphol Group tabata sinti cu nan tabata tin colaboracion di parti di gobierno pa continua cu e agreement aki. Y nos den e MOU aki a supera diferente diferencianan. Un di e aspecto aki ta e norma di LNT cu ta haci e dificil pa por atrae of retene profesionalnan. Dos aspecto ta netamente e aspecto pa fortifica e good corporate governance Den nos entidat, e negoshashon di e aspektonan aki, nos a konfia den man di e Interim Management Team, di nos propio hendenan, pa hiba e negoshashonnan aki. I esaki tambe ta ankrá den lokual ku ta e e notulennan di e Algemene Vergadering van Aandeelhouders, di kual ku nos ta duna e outoridat i instrukshon tambe na Interim Management Team pa negoshá huntu ku Royal Schiphol Group òf ku Royal Schiphol Group un produkto, un agreement ku ta benefisiá nos ámbos. E aspekto ku nos ta spera i nos ta komuniká esaki ku Royal Schiphol Group ku pa nos, nos profeshonalnan lokal ta importante i pa nos di nos banda di parti di gobièrnu ta spera ku nan intenshonalmente i aktivamente ta bai invertí den prepará i kapasitá i kaba di forma nos propio lokalnan pa posishon di liderazgo. Minister Wendrick Cecilia tabata bon kla ku pa e kontinuashon di e koperashon ku Schiphol Group a laga hasi un estudio ophetivo i eksterno unda ku a evaluá e gastunan pero tambe e benefisionan. Tambe a tene na kuenta di e desaroyo di Triple A ku aktualmente ta tumando lugar. Minister Wendrick Cecilia ta sigui elaborá. A laga hasi un estudio obhetivo i eksterno di kual ku a evaluá e gastunan pero e benefisionan, un kosten-bate analise, mirando e aspekto ku nos aeropuerto na e momentunan aki ta eksperensiando un ekspanshon. E análisis aki, e investigashon aki ku ta konfirmá ku kontinuashon di e areglo aki, di e agreement aki, ta den benefisio di e entidat, pero tambe den e kuadro di e proyektonan andando. Bo por mira ku 30 di yüni e lendersnan, esnan ku ta finansiá e proyektonan aki, tambe ta ta atento na lokual ku ta sosodé na Aruba. E presensia di Royal Schiphol Group kinan na Aruba tabata trese trankilidat serka esnan ku ta finansiando nos desaroyo. Tento i e konklushon di e kostenbate analise aki ta indiká ku mirando e aspekto ku nos ta den ekspanshon, mirando e ekspertisio i konosementu, mirando tambe di e renombre i e reputashon internashonalmente rekonosí, Nos tin un partner strategico cu no ta bini pa reemplaza nos profesionalnan pero pa complementa locual cu ta conocimento y experiencia cu tin akinan caba. Conclusion tawata ta pa continua cu e agreement aki. E ta den beneficio di entidad di Triple A pasobra nos no ta papia di duna fabor of faborece Royal Schiphol Group of faborece otro. E ta locual cu nos ta wak ta e bienestar di Triple A NV. Pa loke ta trata e parti operashonal, e parti komersial i e oportunidatnan tambe ku tin pa nos sigui desaroyá nos aeropuerto ku ta unu rekonosí mundialmente di ta riba un nivel konforme standarnan internashonal. Seto ta Minister di Turismo, señor Wendrick Cecilia. Di otro banda, parlamentario Dangui Oduber ta reakshoná riba e desishon di Minister di Turismo Wendrick Cecilia, unda ku e kier kita ful e Hunta di Supervishon di Aeropuerto sin motibo i sin ku por argumentá pakiko. Pa parlamentario Dangui Oduber na momento ku bo dobla i no ta para pa bo hendenan di Aruba pa eksigensianan di Royal Schiphol Group, esaki sigur ta di lamentá. Ora bo ta dobla, doblegá pa eksigensianan di Royal Schiphol Group ta hasi bo un kobarde. Ta hasi bo un hende ku tin miedo di enfrentá e hulandesnan i sinta na mesa konvensé nan ku e kondishonnan ku bo a pone komo pais, komo Aruba Airport Authority, ta e kondishonnan ku abo kier pa Schiphol kumpli ku nan. Nos a kuminsá un proseso di negosiashon pa wak si nos ta dispuesto pa prolongá e akuerdo ku Schiphol i un di nos kondishonnan tabata ta, konhuntamente ku e bord, ku nos kier un ceo, un profeshonal lokal, pa manehá nos aeropuerto. Nos a demostrá e último aña aki ku ta lokalnan ta manehando nos aeropuerto. Nos tin hendenan kapasitá, nos tin hendenan ku eksperensia, nos tin hendenan ku konosementu. P'esei nos a drenta ku e eksigensia aki ku despues di binti aña ku Schiphol a pone den su kontrakt ku nan ta prepará lei òp un yu di tera pa bira ceo, nunka nan no a kumpli ku esaki. Anto mi ta kere a bira momento pa nos komo pais para duro riba e punto aki. Ta p'esei nos a para duro i nos a eksihí nan ku si nan kier pa nos bai di akuerdo ku nan kondishonnan, ku nan eksigensianan pa nos por prolongá e kontrakt, nan mester kumpli ku e kondishon pa apuntá un ceo lokal, un profeshonal lokal. Pa kasi un aña largo nos a lucha. Lamentablemente desèmber a bin kambio. Pa apenas treshen voto e signatura avp Sin Futuro a haya oportunidat pa drenta gobièrnu. E promé desishon ku Minister Cecilia ta tuma ta pa dobla, doblegá kompletamente pa Schiphol riba e eksigensia fundamental ku nos tabata tin pa apuntá un ceo lokal, un profeshonal lokal, asina respetando nos propio hendenan. Kasi e promé siman di trabou a firma un MOU ku Schiphol i a kita e kondishon aki fe mester i asina entregá tur kos atrobe bèk na Schiphol, humiando nos propio profeshonalnan, faltando nan rèspèt i demostrando un kobardia enorme. Kobarde pa enfrentá e hulandesnan, kobarde pa bai mesa ku nan i para duru komo yu di tera, komo rubiano, pa bisa nan awor a bira tempu pa apuntá un CEO lokal pa manehá nos aeropuerto. For di aña pasá den luna di yüni a kuminsá ku negosiashonnan i Aruba a para fuerte i a bisa Schiphol Group ku si kier keda ku e kontrato mester apuntá un yu di tera pa dirigí aeropuerto di Aruba. Sinembargo awe Minister Wendrick Cecilia kier kita tur kos for di riba mesa i kita henter e bord ku a para fuerte pa por apuntá un CEO lokal esaki segun parlamentario Dangui Oduber. E ta sigui amplia. Awor Cecilia ta bisa ku, Meneer Cecilia ta bisa tambe ku nos a hasi meskó na aña 2017. Mi tin ku koregí Meneer Cecilia, pasobra ora sa drenta gobièrnu na aña 2017, nos a manda un karta na tur e board membersnan di tur e kompanianan estatal i tur e fundashonnan. Anto den e karta ei nos a puntra nan si nan ta willing, si nan tin e disponibilidat pa pone nan stul Na e disposishon di e minister, ku tabata mi persona e tempu ei. Mayoria a kontestá ku nan ta dispuesto pa hasi esei i nan a entregá nan retiro voluntariamente. Algun a bisa ku nan no ta bai hasi esei, nan ta keda te ora nan término kaba i nos a respetá esaki tambe. Ora algun di nan a bisa ku nan ta keda, nos a traha ku nan. Den bor di AZV a keda hendenan di avp. Den bor di IMSAM a keda hendenan di avp. Den bor di SVB a keda hendenan di avp. Den bor di Lotto a keda hendenan di avp. Den bor di FFD, den bor di hospital. Tur e bornan aki nos no a kita nan manera un kobarde, manera e kobarde señor Wendrick Cecilia. Lotto bai diferente paso nan a bisa ku nan no ta bai, nan ta keda. Anto nos a purba bai traha ku nan. Nos a duna nan e oportunidat pa bai ehekutá e maneho ku nos tabata tin komo minister di deporte. I na kaminda nos a ripará ku el a bira un onwerkbare situatie, hopi resistensia, nan no kier a kumpli ku e maneho di Ministerio di Deporte, nan tabata boycott tur proyekto. Anto e ora nos a hasi uso di e artíkulo den statuut pa remplasá e board members aki. Men ora señor Cecilia bisa ku nos a hasi mesun kos na 2007 ta un engaño ku mester wòrdu korigí. Señor Cecilia. Komo minister nobo mi ta kere promé ku el a asumí e funshon e mester a bai un kurso di Good Corporate Governance sí. Pasobra na momento ku bo ta bai tuma un desishon asina pa remplasá board member, pa kita nan op staande voet, bo mester por argumentá i hustifiká pakiko bo ta remplasando tur e board membersnan aki. I mas aleu, loke señor Cecilia ke hasi ta hopi peligroso pa nos demokrasia i e ta un desishon antidemokratiko. Ke kambia. E statutnan di e kompania Aruba Airport Authority. Pakiko e ke kambi'é? E ke kambi'é pa nombra su Chief of Staff pa bida largo den e bord di aeropuerto. Ningun kompania estatal, ningun fundashon na Aruba bo por bai mas ku dos periodo siendo miembro di kualke hunta di supervishon. Sin leeftijdsgrens, ke men un persona por tin 90 aña mes, Ainda lo por keda forma parti di e bord di Triple A di señor Cecilia. Tabata parlamentario di mep, Dangui Oduber. Di otro tema, lider di fraccion di PPA, Otmar Oduber, ta felicita nos pensionadonan p'e aumento di 250 florin cu a drenta na vigor prome di mei 2025. Di cual ta un lucha cu a cuminsa desde januari 2024. Segun e, esaki ta un paso positivo, aunke e promesa tabata di 700 florin. Kier a felicita comunidad di Aruba. Na final di dia mi ta kere un plan y un proposicion cu nos como partido a pone dilanti y mi ta contento cu via e plataforma pais cu nos tabata tin for di aña pasa, aña 2024 na januari nos a table E diskushon pa loke ta trata e remedinan di nos grandinan ku a wòrdu kitá, a wòrdu ranká for di nos komunidat i tambe nos persona ta atraves di e plataforma e tempu ei a pone diskushon ariba mesa pa loke ta trata nos grandinan i entrada di nos grandinan ku tabata wòrdu tení atras i mi ta kontento ku e diskushon ei ku nos a kuminsá na yanüari aña pasá na 2024 promé ku nos tabata sa ku nos lo tin un elekshon aña pasá. Ya caba nos a cuminsa papia ariba e topico awe. Aki. Awe mi ke felicita comunidad di Aruba den su totalidad. Na prome lugar nos grandinan cu a ricibi un aumento di 250 florin entrante prome di mei di e aña aki. Apesar di cu e compromiso pa nos grandinan tabata uno di 700 florin, Nos fraccion a boga atraves di un amienda pa por logra e aumento aki cu a wordo priminti na nos grandinan. No a priminti 250 florin. Nos sa cu no solamente e ta un necesidad, pero ta un derecho practicamente mirando cu nos a pone cu e diferencia cu tin den momentonan aki pa un grandi por biba ta. Ta tin e nesesidat aki pa e 700 florin i nos lo keda boga pa esaki, nos lo sigui lucha. Sin embargo, nos ke para un rato keto i mi ta kere politica a demostra su mes ku si di bèrdat nos pone kabes na nishi den mesun direkshon, awe nos por mira ku nos por hasi kosnan grandi pa nos komunidat. Tin espasio finansiero awe pa kual nos ke den e kaso aki gradisí e gabinete saliente di partido mep. No ta kita nada di ningun politico ni ningun partido pa duna e merito cu awe por a duna e 250 florin apesar di nos ta convenci cu tabatin espacio pa 700 florin si den e presupuesto cu a pa caba di worde aproba nos a haci recortenan den gastonan di gobierno nos lo por a cumpli cu e 700 florin pero nos mester para un rato ketu gradici e gobierno saliente cu a haci posibel cu e gobierno cu a drenta awe por a duna e 250 florin aki. Nos ke felisitá e gobièrnu ku a sinta ku a hasi uso di e oportunidat finansiero di gobièrnu anterior a laga atras pa por a implementá e promé 250, pero tambe nos kier pa nan sa ku nos ta bai vigilá hopi di serka pa dentro di poko por logra ku e kompromiso ku a wòrdu hasí pasobra ta 700 florin ta loke a wòrdu primintí na nos grandinan. E lider di fraccion di PPA, señor Otmar Oduber, ta bisa tambe cu casi 130 remedio que ta poni bek riba lista positivo di AZV. Otmar Oduber ta felicita e gobierno actual pe decision di reinstala remedionan cu a ser kita durante Covid. Esaki ta un alivio pa hopi ciudadanonan cu tabata mester paga e remedionan di nan propio saco. Ta spera cu e medida aki keda firme y sostenibel p'e bienestar di pueblo. Y di otro banda tambe naturalmente felicita e gobierno cu a sinta ora aki nana pa tuma e decision tambe pa algo cu nos a boga, nos a pone den nos programa di partido y cu nos a boga p'e cual ta debolbe e remedinan bek ariba e lista positivo no mediante manera cu e partidonan avp y Futuro inicialmente tabata kier via un toeslag. Pero no hinka esaki den e ley di azv pa den futuro no por kita esaki bek for di nos hendenan kaminda si mi no ta hera kasi 130 remedi ku a wordo kita di nos hendenan, di nos grandinan muy partikularmente pero di nos komunidat a wordo debolbi danki un biaha mas atrobe na e situashon finansiero ku nos pais ta den dje demostrando ku nos por naturalmente hasi kosnan positivo i ku no ta kita nada di ningun politiko, di ningun partido, di ningun frakshon pa duna rekonosimento tambe den e kaso aki. Si no tabata pa e desishonnan doloroso òf nò, mediante medida òf nò ku a wòrdu tumá dor di gobièrnu anterior, danki na esei awe e gobièrnu sinta por duna bèk e remedinan na nos grandinan ku finalmente mester ta e meta tambe. I no ku nos ta kuba pronkia ku pluma un di otro, sino e nesesidat ku tin den nos komunidat. Ke mende un pabien grandi na komunidat di Aruba, e remedinan aki ku ta wòrdu debolbí ta bai hasi un diferensia enorme den bida di foral nos grandinan, nos penshonadonan, pero di komunidat di Aruba en general. Di otro banda, naturalmente, e uitkering di e penshun, e toeslag ku a wòrdu duná, 250, lo hasi un diferensia sigur pa nos grandinan. E tin un gran pregunta riba e korte di kasi 60 miyon florin den kuido médiko via AZV. Lider di frakshon di PPA kier sa kiko a pasa den e proseso di kortamento ku a resultá den ménos remedi i ménos servisio médiko pa nos siudadanonan. Señor Oduber ta pidi transparensia i un splikashon. Mester bin klaridat Ariba e echo ku den azv awe aparentemente a purba kòrta kasi 60 miyon florin di entre otro remedinan a wòrdu kòrtá durante tres pa kuatro aña, pero tambe servisionan médiko a wòrdu kòrtá, kaminda ku awe niun hende no ke responsabilisá pa e monto di plaka ku a wòrdu kòrtá i ku a trese bida, salud di nos hendenan ku ta den hopi kaso na peliger. Tin hende ku por ta pa motibu di no tabata risibí su medisina i e servisio médiko a pèrdè nan bida den e último sinku añanan aki i aparentemente no tin un klaridat di ken ta responsabel pa e montonan ku a wòrdu kòrtá den azv. Nos di frakshon di PPA ta alertá nos komunidat ku nos no ta bai laga esaki drumi, nos ta bai hasi trabou di dje i nos ta bai kuestioná tantu azv, tantu e gobièrnu anterior, Como e gobierno ta sinta ora ki nan pa bin un claridad riba e monto cu aparentemente nos por a mira cu inicialmente a papia Riba un suma di sinku mion ku a wòrdu pidí pa kòrta den azv pa pa aña, diripente el a bira sinku mion pa luna. A purba kòrta sesenta mion durante último añanan den un azv ku no por a kòrta esaki i a mustra riba dje ku ta totalmente iresponsabel pero ku tawata tin e konsekuensianan si di hopi servisio di salud ku no a wòrdu duna i finalmente awor aki nan nos ta mira ku aparentemente lo tawata tin un mal informashon sea di parti di CAFT, CAFT, ku e tempu ei a bisa den temporada di pandemia ku lo mester kòrta sinku mion pa aña, ku despues a wòrdu interpretá ku lo kòrta sinku mion pa luna. Tin un akusashon awor aki nan di e gobièrnu sinta di e minister di salud ku ta akusá e minister anterior di a kòrta iresponsabel den azv. Di otro banda e minister anterior ta bisa, Ami no a kòrta iresponsabel, ma wòrdu opgedrag dor di Hulanda, den e kaso aki dor di staatssecretaris Philip Tempo ei Knops i despues tambe dor di e sekretario di estado ku a kontinuá i kaminda ku tin un inklaridat awe ariba kiko e suma ta. Tabata lider di frakshon di PPA, Otmar Oduber. Di otro tema, parlamentario Carlos Bermudez den konferensia di prensa ta elaborá riba e-government, Esaki ta un parti ku Aruba tin mester. Na aña 2018, 2019, algun delegashon di Aruba a bai Estonia pa asina mira e modelo di e e-government ku Estonia ta usa. Estonia a digitalisá ful nan aparato gubernamental pero tambe nan departamentonan. Tur loke ta papel a bira digital. E delegashon ku a bai a gusta e sistema i ta kere ku esei ta e modelo ku lo ta perfekto pa Aruba Sin embargo, cuminsa traha riba e proceso pa por cuminsa cana e camindanan pa Aruba logra esaki. Na aña 2018, 2019 algun delegacion di Aruba a bay Estonia pa nan bay wak e modelo cu e Estonia ta usa pa nan e-government. Loke Estonia su meta tabata ta pa digitalisa tur e servicio publiconan cu nan ta duna eyfonan, cambia nan di papel Hasi nan digital. Anto Aruba a keda encanta cu e modelo cu nan ta usa e abounan, cu nos a bisa boso kico al final esaki ta mester ta e modelo cu nos ta bay usa aki tambe na na Aruba. Na aña binti diesnuebe despues cu nos a bolbe bek for Estonia, gobierno a forma un e-government steering committee. E meta di e steering committee aki ta pa duna gobierno un conseho di ki direccion nos ta bay. No solamente si nos ta bay direccion di cibernetica, Pero unda nos ta bai host e e e servernan necesario pa sa pa logra logra e meta, etcetera, etcetera. Na aña binti binti e steering committee a entrega su nota di conseho, cual nota di conseho a wordo a aproba tambe dor di ministerat. Estonia a logra e meta di digitalisa 100% nan servicio publico. Tur loke bo mester di Estonia bo ta pidi nan digitalmente. Na aña binti binti kuater tin un delegacion a bai New York pa hunto cu e team di Mastercard nos crea un mobile app, un aplicacion cu nos por usa riba nos telefonnan smart pa asina bo por haci peticionnan di servicionan di gobierno. E prome instante ta cu bo ta pidi, bo ta paga, anto tal bes bo tin cu bay busca e papel, pero den futuro idea ta tambe cu lo bo por haya e papel ey sea den e app mes of via bo bo email adres. Y tambe di otro noticia, parlamentario Carlos Bermudez ta indica cu Fundacion Futura a haya 14.5 miyon durante e ultimo añanan tras di lomba. Segun parlamentario, e suma ta un suma bastante halto y cune e no ta mira ningun resultado y a sali for di dje. P'esei mes e ta kier ta importante pa haci un investigacion den esaki. Nos a duna di conoce cu e Fundacion Futura a ricibi un suma di 14.5 miyon durante e ultimo añanan tras di lomba. Nos te ainda no a mira un resultado. Awor, mi no ta bisa ku no tin resultado. Tal bes tin resultado, pero nos no a haya e informashonnan nesesario. Anto p'esei mi persona lo bai aserká minister puntrando e si e por duna mi un bista di e suma ku a wòrdu gastá pa aña, anto kiko ta e produktonan ku nos a risibí mará na e suma ku Futura a haya. Un otro preokupashon ku ami tin. Unu ta loke nos ta yama aki na Nationaal Uniek Persoonsnummer, a korte af NUP. Esei ta un number úniko ku kada siudadano lo bai risibí. Na Estonia ta asina, manera ku bo nase ya bo ta haya e nukenummer i bo ta haya un email adrès ku bo por ku bo por informá òf bo tin hasi transakshonnan ku ku gobièrnu. Anto nos tambe tin e punto di e firma digital. Sin e dos puntonan aki e e digitalisashon di Estonia lo no a funshoná. Ke mester dos punto hopi importante. Dos lei ku nos lo mester bai kambia. Mi pregunta na minister ta si den e 14.5 miyon ku Futura a haya si ya nan a kuminsa pensa ariba e leinan aki. Pasobra no ta un sekreto ku DWZ no tin e mankracht, no tin e personal, no tin e huristanan sufisiente pa nan por atendé ku tur e kambionan di lei manera ku nan mes ta deseá. Si esei no ta e kaso, e ora mi kier a para un ratu ketu na e 14.2 miyon ku Aruba lo risibí di Europese Unie pa ku digitalisashon. Pasobra últimamente gobièrnu a bai United Europese Unie, nan a entregá un plan, e plan ki a wòrdu akordá i a base di e plan aki Europese Unie a bisa ke ta bai duna Aruba 14.2 miyon pa finalisá e proyekto di e-government. Keda den mesun tema, lider di fraccion di mep, Evelyn Wever-Croes a tuma nota di e criticanan di Fundacion Futura y segun lider di fraccion mep e ta lamenta cu ta trata di atacha integridad di otronan sin haci investigacion prome. Den e ultimo dianan aki nos ta mira tendencia di e gobierno nobo di wak hopi patras, den spiel patras, kico por a pasa, kico por a bay fout, ban investiga. En bes di focus i konsentrá riba e retonan ku nos tin awor i un vishon pa futuro. I laga mi kumsa ku bisa, ami no tin problema ku investigashon. E ta trese konfiansa, e ta trese transparensia, pero e no ta hustifiká si pa un minister atachá integridat di otronan sin hasi investigashon promé. Hasi investigashon i despues bo por atachá integridat di otronan. I aki mi ta referí na su insinuashonnan último ku e Fundashon Futura lo no a kumpli ku lokual nan mester a kumpli ku e fondonan ku nan a haya. E ta kere ku ta atachá mi integridat? No ta di mi bo ta atachá. Bo ta atachá na integridat di esnan ku ta traha na Futura i e sentenares di profeshonalnan ku a traha huntu ku Futura na e diferente proyektonan. Ademas, tin tres kos hopi simpel ku e por a hasi promé ku insinuá i atachá integridat di hóbennan profeshonal na Aruba. Uno, E por a yama Futura aden, pidi nan duna un presentashon i mi ta sigur si el a haña presentashon di Futura lo e no a papia manera ku el a papia. Di dos, e por bai riba e wèpsait di Futura. Futura tin un wèpsait ku yama www.futuralab.org i riba bo ta haña tur e proyektonan, bo ta haña tur nan reportenan anual, diferente reportahe ku nan tin ei riba. Di tres, si bo no ke papia ku nan, si bo no ke bai riba e wèpsait, bo por a puntra señor Mike Eman pasobra mi a transferí, transfer, mi a drag over na señor Eman Tur informashon over di Futura, tur e proyektonan ku nan a hasi, tur e proyektonan ku ta den pipeline ainda, durante di mi traspaso komo hasi na Prome Minister e nobo di pais Aruba. Pues tabata tin sufisiente kos ku e por a hasi. Awor, mi ta komprende ku e minister ta un minister nobo, e minister ta un minister no tin eksperensia den gobernashon, e no tin hopi hende pa yud'é, i esei no ta nada malo, tur hende ta kunsa un kaminda, pero no sali ataká otro hende, no sali atachá, ofendé nos profeshonalnan hóben na Aruba sin ku bo mes a hasi bo investigashon. Ami ta kere den e forsa di nos propio hendenan, mi ta kere den e forsa di nos profeshonalnan hóben i p'esei ora mi skucha atakenan asina e ta hasi doló. I finalmente mi tin un konseho pa e minister. Ora ku bo tin tantu odio i envidia asina, e no ta bon. E inovashon ta e, bo por bisa, e forsa di kreatividat di buska solushonnan nobo pa problemanan i retonan eksistente. Ora bo tin tantu odio i envidia, bo no ta weta solushon. Ora bo tin tantu odio i envidia, bo no ta weta oportunidat. Ora bo tin tantu odio i envidia, bo ta blòkia inovashon. I ora bo tin tantu odio i envidia, e no ta para nèchi pa un minister, sigur no un minister hóben i un ser femenino. Tabata lider di fraccion di mep, Evelyn Wever-Croes. Oyentenan nos ta bai un break pero keda ku nos, ora nos bin bek nos ta kuminsá ku nos sekshon di notisianan internashonal. Subway. Saludabel y fresco. Saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan kere recorda bo ku hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y si bo ke sa kon importante ta pa tin bo seguronan na orde, sea bo seguro di cas, bo seguro di auto, New India Assurance ta kla pa asisti bo ku informashonnan. Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi ku paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo motivante. Dus kòrda pasa ayina na Cuts and Curves bo tin te ku dies or di anochi pa asina bo por disfrutá di un gym nobo i moderno. I tambe Subway ku su shete sukursalnan Ta ei na tur rond di Aruba pa asina bo por pasa buska bo sop awe mes. Asina bo ta haña bo pan ku un bon balans di proteina i berdura. I tambe pasa disfruta di bo piská lokal fresko fresko, esta Anker Fish ku ta keda na dilanti di terminal di krusero. Risibí bo 25% di deskuento riba ful bo kuenta komo lokal. I si bo bisa e waiter ku bo a skucha nos programa, bo ta haña un pan batí hasá ku keshi gratis aserka. Habrí for di djesonor di mainta. te ochor di anochi. I tambe bo por pasa buska bo kuminda saludabel na Garden Fresh. Bo por upgrade bo siman ku Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan i risibí bo kuminda te na bo por di kas òf ofisina. I pa un bon kòfi fresko, bo mester di esaki di haña bo kòfi fresko geroost. I esnan ku tin e mashin i únikonan ku ta hasi esaki na Aruba ta Coffee Break. Anan ta keda na final di Kaya Grandi. Bo pasa buska bo kòfi. I tambe un dushi kuminda. I Lucky Store ta Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kortina. I ora bo subi kaya, perkura bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. I por ultimo kere rekorda bo ku si bo ta sinti ku e bista a kambia òf e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa serka Optica Moderna unda ku nan tin bril pa tur gusto i anan ta e úniko na Aruba ku ta brinda e servisio Vap Vap. Dus hasi bo sita awe mes ayanan na Optica Moderna. I nos ta pasa pa nos sekshon di notisianan internashonal ku kaminda nos a papia ku e promé barkonan di karga for di China ku ta mará na e tarifanan di 145% a yega na Los Angeles. Asina mes e guera komersial entre China i Merka ta kontinuá i manera nos a menshoná e promé barkonan di karga for di China Ku ta mará na e tarifanan nobo di 145% a yega na e puerto di Los Angeles, pero. Hopi ta yegando medio bashí. Segun Jean Seroka, direktor di e puerto aki, e importashon for di China a baha mas ku sinkuenta por siento. Importadornan ta kanselando nan pedidonan pa nan no tin ku paga e tarifa haltu ku por dòbel e preis di e produktonan. Minoristanan ta preferá warda produktonan di China mes pa evitá e gasto aki. Esaki ta kousa lógikamente desekilibrio den inventario ku por laga e eskases di produktonan pone subida di preisnan den e simannan ku ta bin. Dus klaro si tin poko produkto e ora e tikinan aki ta subi di preis. JP Morgan ku ta pronostiká un kaida di 75% te ku 80% den importashon for di China. Pa awo, konsumidornan ta sigui kumpra for di stòk lokal, pero segun Ryan Peterson di Flexport, ta solamente kuestion di tempu promé ku e lugarnan aki keda bashí. Laga nos skucha e reportahe. El presidente Trump reconoció que la política arancelaria tendrá un impacto directo. Lo hizo, como ustedes escucharon, diciendo que de pronto a los niños no se le podrán regalar 30 muñecos, sino dos, y que esos dos muñecos costarán un poco más. Esto también ocurre la semana en que terminó nuevamente una exención que permitía que las importaciones menores de 800 dólares no pagaran arancel. Pues hay eh, portales donde la gente compra productos de bajo costo que a partir de hoy tendrán que comprar, cobrar aranceles que pueden llegar hasta el 145%. Esto es algo que la gente ya está sintiendo de manera directa. En los precios de los automóviles, este tipo de importación, Cadenas como Walmart, como Target se preparan y le advirtieron al presidente Trump que es posible ver almacenes con góndolas desocupadas por eh, eh, un impacto en la cadena de suministro. Los, los mercados financieros, los empresarios, los inversores, hay una palabra que les encanta, que es la predictibilidad, es decir, la estabilidad, saber hacia dónde vamos con sus altos y sus bajos, pero teniendo una ruta clara. Donald Trump, desde que llegó a la Casa Blanca, ha estado aplicando y retrocediendo en infinidad de medidas eh, que, no sabe, que no sabemos ya hasta qué punto estas medidas están en vigor o han sido em, levantadas por el mismo presidente. Eso genera incertidumbre y la, la guerra de aranceles es real y eso va a implicar un incremento de los precios. Un arancel no es una una medida punitiva contra un país, es una medida punitiva contra los ciudadanos de tu propio país, lo pagan los consumidores. Un, un dato interesante esta semana cuando se filtró que la Amazon, a través de uno de sus portales, estaba contemplando desglosar en los costos del producto el costo específico del arancel. La Casa Blanca lo calificó de un acto hostil y político y el presidente Trump mismo llamó a Jeff Bezos, dueño de Amazon, para reclamarle. Es decir, Trump tiene claro que si la gente ve que ese impacto directo en su economía es consecuencia de los aranceles, va a tener un efecto mayor a nivel político. Él sabe lo que está pasando. Difícil creer que no, no sepa a estas alturas que los aranceles los pagan los consumidores, no los otros países. Y tambe den otro noticia internacional, India a lansa un atake militar den interior di Pakistan. Asina mes afirmando cu nan a destrui eh, di e manera aki un infrastructura terorista na e provincia di Punjab. Pakistan a responde bisando cu nan a benta abou cinco avion di guera di India y un drone y a yama e atake aki un acto di guera. Por lo menos 26 hende a muri, incluyendo hende muhé y un mucha muhé di tres aña, y 46 persona a keda heridá den Pakistan, mientras cu atakenan cu bom ta sigui banda di frontera. E operacion di India yama Sindoor y ta e mas profundo desde e guera Indo-Pakistani na 1971. Lidernan mundial y e uno ta pidi calma, pero e situacion ta tenso y peligroso. Sonidos de lo que India confirmó es un ataque contra Pakistán dentro de la zona eh, disputada de Cachemira. ¿Qué es lo que ha ocurrido? Esto viene, las tensiones en esta región vienen desde hace décadas, se la disputan India y Pakistán, China también controla parte de ella. Y se agravó en las últimas semanas porque el 22 de abril hubo un atentado en Pahalgam, que es un centro turístico en la zona de Cachemira controlada por India. 26 turistas fueron asesinados y desde entonces han recrudecido las tensiones entre ambos países. Pakistán esta semana probó un misil. Además, hubo intercambio de disparos en zonas limítrofes entre India y Pakistán. India ordenó suspender el suministro de agua de una represa a Pakistán y ahora se confirma esta operación militar en contra de Pakistán dentro de esta zona en disputa allá en el continente asiático. Es inicialmente lo que dice el gobierno de India que lanzó un operativo militar contra Pakistán contra lo que describe como infraestructura terrorista tanto en Pakistán y en la región eh, de Cachemira administrada por Pakistán. Es un escalamiento de las tensiones entre eh, estos vecinos. Ahora, hay que eh, entender cuál es la disputa. La zona controlada por India de Cachemira es de mayoría musulmana. Esos musulmanes, muchos de ellos, quieren separarse de India y unirse a Pakistán, pero el gobierno indio no lo permite y por eso se dan estas tensiones. Repetimos, es la información que confirma el Ministerio de Defensa de India en un comunicado que citó el ataque del mes pasado, el 22 de abril, en el que fueron asesinados 25 ciudadanos indios y uno nepalí en una zona turística de India. I tambe den un otro notisia, Union Europeo ta revelá un plan pa kaba ku importashon di gas ruso pa 2027. Asina mes Komishon Europeo a presentá un plan ayera pa kaba ku tur importashon di gas ruso pa 2027, redusiendo e dependensia di 19 porshent aktual pa zero. Union Europeo a paga 23 biyon na Rusia pa energia na 2023, surpasando su sosten finansiero na Ucrania. E plan ta inkluí prohibishon di akuerdonan nobo di gas i kontratonan pa 2025, miéntras ta atendé kontraktnan a largo plaso. E phase-out aki tin komo meta pa mehorá seguridat di energia i stòp e finansamiento di aktividatnan militar rusiano, Aunke e por impaktá preis di energia i rekerí stabilisashon di merkado kuidadoso. Múltiple fuente ta rekonosé e opstákulonan signifikante den implementashon di e prohibishon, sitando kompleksidatnan legal ku kontraktnan eksistente i e nesesidat pa sigurá suministronan alternativo promé ku eliminashon kompleto. Fuentenan den henter e spèktrum ta nota Preokupashonnan tokante interkambio di e dependensia pa otro, ya ku Union Europeo ta dependé mas i mas riba LNG di Merka pa remplasá suministronan ruso. Informenan ta destaká konsistentemente e balansa polítiko delikado ku aprobashon unánime di estadonan miembro nesesario meimei di resistensia di paisnan manera Hungria i Slovakia. I tambe Dan Brown ta kuestioná riba e echo ku solamente hende hòmber ta skohe un papa nobo. Asina mes Dan Brown, konosido outor di The Da Vinci Code, a konsiderá ku ta algu notabel ku den pleno siglo bintiun e elekshon di un pontifise nobo di Iglesia Katóliko ainda ta den man di un grupo eksklusivamente di hòmber. E ta bisa, Mi ta kere ku esaki ta algu ku por ser kambiá. Esaki el a bisa durante un entrevista. I anke normalmente e no ta gusta papia tokante polítika, Brown ta admití ku e no ta sigui e aktualidat global di serka pa motibu di e trabou intensivo ku e tabata tin ku e skibimentu di su buki nobo The Secrets of Secrets. Pero, e tin konfiansa ku tur kaos eventualmente ta pasa. Laga nos skucha parti di su entrevista. It's exciting for me because I, I know I know the process, and the process is arcane and fascinating and, and beautiful in many ways and strange in many ways from from the outsider looking in. I do I, I will say this that I as beautiful as I find religion has done so much good in the world, and it also you know has been used in ways that, that aren't so good. Uh, certainly, there have been a lot of armies that have marched, you know, with, with their God's banner in front of them, and so that's another sort of problem that we have with passionate feelings that are religious. Um, I do find it interesting. Uh, I find it remarkable, actually, that in the year 2025, that one of the most important leaders in the world is being elected by men, only men. I just think that's something that should probably change. You're, you're, you're not going to make everybody happy. And, and I think that, that any good leader, you know, like, like a pope, is going to lead with his heart and say to, to, to his personal taste, this is where the church should be going. And you have to respect somebody who, who leads with, with their heart, as I, as I feel he did. I live in a bubble. Uh, I've been writing The Secret of Secrets for a long time and I do not read the new. I mean, I, I live in the world of Robert Langdon, in the world of human consciousness, in the world of Prague, in the world of secrets and mysteries. And yes, I'm, I'm aware to some degree what's happening. Uh, I don't have uh, I don't have a strong understanding of it. I know it's chaotic. I know that there's a, a lot of passion on both sides of what's going on, and I also know because I write about history, what's happening right now is a speed bump. We all think it's the end of the world. It's it's a moment of chaos. It's a moment of discomfort. It's a moment of discord um, that will resolve. However, it's resolved, it will resolve, and we'll move on. Um, so, as as horrible as it may be uh, in some people's minds, it, this is a temporary moment. Sena mesa dota entrevista ku Dan Brown, autor di Da Vinci Code. Y siguiendo cu noticianan local, parlamentario Sonali Acosta ta kere cu ta importante pa cuminsa traha proactivo. Nos no mester warda te ora cu un persona cay pa e por haya yudansa. Prevencion y y inverti den educacion ta importante. Parlamentario di avp Sonali Acosta ta elabora. Ta hopi importante pa no warda te ora cu un persona cay of un caso lamentabel sosode pa e ora nos bay brinda apoyo. Nos mester enfoká riba e parti di prevenshon. Mester invertí den edukashon, konsientisashon, partisipashon i diferente otro aspektonan. Puntonan di akshon, Delineá kiko ta e tarea di gobièrnu i identifiká kua ta e tareanan ku por wòrdu delegá na otro instansianan ku no ta gubernamental. Mester tin kontrol pa midi e resultado di kada un di e manehonan aki. Evaluá si lokual ku nos ta hasiendo ta funshonando. Tambe, si nos tin diferente instansia ku ta kisas ta hasiendo e mesun trabou. Un punto tambe importante ta ku lo mester bin kolaborashon i kooperashon entre sektor públiko i sektor privá, trahando huntu ku e mesun enfoke, pasobra e meta ta benefisioso pa ámbos. Sektor soshal ta keda mi motivashon pa ta den arena polítiko. Mi ta di opinion ku nos no mester solamente papia bunita, pero nos mester tuma akshon tambe. Papia ménos i traha mas. Pues, mi kier finalisá pa bisa ku mi lo bai ta sigui di serka e Minister di Asuntunan Soshal pa huntu nos analisá Identifiká i trese solushonnan pa e diferente problemátikanan ku nos tin den sektor aki. Tambe mi kier a menshoná ku e moshon ku a wòrdu entregá durante e reunion di presupuesto pa nos kolega Minister, sorry, señor Chong, nos di e frakshon di avp tambe ta di akuerdo ku e puntonan aki. Nos a opta durante e reunion pa duna e gobièrnu ku ta tin un par di ora ku el a huramentá un espasio pa nan por bai wak kiko ta posibel, ki ki pa pa tin un idea di e finansas i pa asina bin bèk i duna nos informashon kiko lo por i kiko no por, kiko ta responsabel. Pues e siman aki ainda nos lo manda un karta pa Minister di Asuntonan Soshal pa wak si e por duna nos un update i informashon ariba e topiko aki. I nos a pasa pa nos noticianan positivo titulá Indonesia encabeza e promé Global Flourishing Study. Asina ves, varios index ta purba di midi con humanidad ta bayendo mentalmente, midiendo tur cos for di felicidad y bienestar te na satisfaccion di bida. Awor, tin un midi nobo den e mezcla. E Global Flourishing Study tin komo meta pa yena e burakonan ku investigashonnan eksistente a laga dor di analisá tur aspekto di bida di hende, for di relashonnan personal te na nan sentido di nifikashon i propósito. Universidat di Harvard na Merka a hasi pregunta na mas ku 200,000 hende den bintidos nashon pa konstruí un imágen di e floresemento humano Globalmente, e investigashon ta wòrdu sostení pa e noshon ku floresé no ta djis tokante sinti bon, pero tokante funshoná bon tambe. Ku tempu, e estudio di sinku aña tin komo meta pa identifiká kiko ta yuda i stroba e florecemento humano. Indonesia awor a pone e punto di referencia actual. E pais to ta tin e puntuacion promedio mas halto den e studio inaugural, sigui pa Mexico y Filipinas. Esunnan mas abou tabata na Hapon, Turkije y Reino Uní. Midimento di bienestar ta notariamente difícil y e Global Flourishing Study tin puntonan ciego, manera nos ta bisa na ingles blind spots. Entre otro, su alcance smal di solamente bintidos pais. Sin embargo, cualkier hende por haci un auto-evaluacion ya cu Harvard a haci su encuesta di diesdos pregunta accesibel online pa tur hende. Dor di identifica y alimenta factornan cu ta empodera individuonan y comunidadnan pa prospera, nos por transforma con sociedadnan ta acerca conflicto, cooperacion y e busqueda comparti di bienestar, asina Dòkter Tyler van der Weele di Harvard a bisa. Oyentenan kier a recorda bo cu haci bo cos do Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas bon proteha y un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta cla pa asisti bo pa tur loke bo tin mester, informacionnan, etc. Y tambe recordando bo cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe, cu paketenan pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Dus keda den forma cu Cuts and Curves. Asina mes. Y por ultimo, danki na bosnan tur pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Compaña nos un bes mas mayan, djaweves diesor di merdia, Aki mes na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Ray Derks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bera. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.